Эрнистээх Иизаны мин кыра эрдэхтэригэр бэйэм харайбытым. Ол саҕана оҕо икки ыйданна даҕаны үлэҕэ бараллар этэ. Инньэ гынан бэйэм улаатыннартаабытым. Эрнис туох этэ, сытыы-хотуу баҕайы. Уонна тугу эрэ саҥаны придумайдаан диирим тугу эмэ саҥаны придумайдаан барытын оҥорон иһэр этэ. Онтон Маалыкайга тиийбиппит кэннэ туллугу бултаан биһиэхэ аһатар этэ. Бэйэтэ тугунан бултуурун бэйэтэ булан санаан ылан элбэх туллугу сиэтэр этэ. Убайын кытта иккиэн партиятын аһа үчүгэйдик уруһуйдуур этилэр. Саамай мин сөҕөрүм бу харахтарын наһаа табан уруһуйдуур этилэр. Уруһуйдуурга убайын кытта иккиэн наһаа талааннаах этилэр. Саамай хатыллара мин санаабар портреты наһаа үчүгэйдик оҥороллор этэ. Саамай мин сөҕөрүм бу харахтарын наһаа табан уруһуйдуур этилэр. Чүмэчилэр кинилэргэ уруһуйдатан истиэнэҕэ хаайарга оҥостоллор этэ.